Anyang laki din! Ay, sos, anya ka din tinapasamak kun kaapong isnukay. Saka-saka kamutin ang nagawid dito'y balay. Andak mo tinambaw, no sa dinuti ayan di chinilas kaw. Nagnasiguro ngagmay-may sa. Anya lagi din ni apong isnukay. Napanan nyo ay Napanak nga ron nagdigaw si Jay Karayan. Idi agawid akaw. Da mo tin makita Jay chinilas kaw. Anya lagi din. Sapay ka barbaro da dya chinilas yaw apong isnukay. Naiyanod nga tanay di karayan. Nalabit na kasta, Rodel Lapok. Ay ka, mangal daw tayo kadain. Ada nalutaw, amakbakan. Itay pa'y anaidasar dagiti taraon iji lamisaan apong. Sikalat maurura yun namangan. Mangan tayo nga Rodel, tanay. Nabanuga ka naglangaw Jay Karayan. Ay, mabit man lang apong isnukay. Naglangoy kayo iji karayan kunayaw. Iti day taatawin nyo, kabailan nyo pa iti naglangoy. Kabalak pa yati aglangaw Rodel Lapok. Ay, napigsaak pa'y makait nga uray bakbakita na kaon. Sigurado ka apong isnukay? Anya a klase ti panaglangoy nga itam mo yaw. Langaw, asaw. Anya? Ay, saan lang nga langoy aso tembok, Rodel Lapok. Kabalak pa'y tinakapaklab ngaglangaw. Anya? Saan laray ta? Kabalak pa'y tinakadata ngaglangaw. Anya? Oray man nakasigigak ngaglangaw, kabalak lata. Iyay! Gimatang kamat iti kabarbaro at chinelas mo, Manong Rodel. Uy, kasinsin amay. Chinilas da ito'y ni apong isnukay. Napukaw na ngamin dyan chinilas na. Iso ngay, gatanga ko na. Agkabaw nga minan ni Apong Snooki, kasinsin. Ado ti malipatan na. Un nga raw, kasinsin amay. Kalpasan ka no anagdigos ijay karayan. Di na matin makita dyan chinilas na. Iso saka-saka anagawid. Anya lakit din ni Apong Snooki aya. Bakit na sursuran daw ni apong isnukay? Saan ang matatao ijay balay? Pumanag na iti arubayan. Saan na mabambannog? Awatan tayo latan ti ugali na, tabakit launa yun. Awan mo tindi sa baling aramid na iti biyag na. Tinapatag, masurutan na pa iti dalan na nga agawid iti balay. Sos, apong isnukay. Anya man hindi napasamakin ka. Idi kalman. Saka-saka ka anagawid iti balay. Ngamita. Ay, nakabra ka laingin anagawid. Ay, hindi ka mawa. No napananjay blouse ko, apaw. Anya lagi din ni apong isnukay. Diyay mo't blouse yaw ti mapukpukaw ita. Napanan nyo ay Napanak nga ron nagpuraw si Tikardes. Jak ninamnama nga dagaya magnanaad nga inkantaw iti napanak ka lugar. Anya? Inkanto kunayaw apaw? Wan na po. Ada inkantaw iti napanak ka lugar. Ya puta nagpukaw mo ulat tanti blouse ko. Anya? Sayang pa'y na dya blouse ko. Ta sabong-sabungan. Inalalaang ti mamartag nga inkantaw. Anya? Kabarbaro mat ablaws da itaigam mo, Insan Rodel. Ginatang ko ijay ilay kasinsin amay. Napukaw ni apong isnukay ijay blouse na. Anya? Nakapukaw man ni Apong Snooki iti usar na? Wen kasinsin. Inala ka no ti mamartak nga engkanto ijay blouse na. Anya? Mamartak nga engkanto ko na minsan? Wen kasinsin amay. Dayta timbaga ni apong isnuki kanyak. Ada aya mo ti mamartak nga engkanto. Talaga adinan amo ti sasawon na insan.
Talagang agkabawan niya apong Snooki. Idi na minsan, gimatangak iti ka barbaro a chinilas yaw. Ita, gimatangak manen iti ka barbaro a blouse yaw. Pangaasi yaw, tadi yun ipukpukaw dagita apong Snooki. Wan, Rodella po. Wen, kunayaw, ngam na madamdama, agpukaw kayo manin. Pumanaw kayo manin asaan nagpakada kanyak. Di talang mo asidag, ti papapanak. Sa anak mo't nga umadayaw. Uray pay, apong Snooki. Saan kayo na sumanursor tabakbakitan kayon? Agtalinaid kayo latan diti balay. Diya kaya ti agtalinood dito'y balay. Awan ti ragsak ko dito'y. Anya ti kayat yu asawa na paw? Awan dito'y unag ti balay ti ayan ti ragsak ko. Awan ni ingkantaw dito'y balay. Anya? No kasta, rimwar manan ni apong Snooki, insan. Ay, huwin nga raw kasin sinamay. Rimwar man ay nasaan ang nagpakada. Makapadanag mat ni apong. Inal daw laki din ni agpukaw. Imbag ko man ibaga namot kan no sa dino ti papanan na. Binilin ko pa yan nagpakada kanyak no dapapanan na. Sa di naman nga tan tinapanan na. Ala, no masabat ko iti dalan, ibaga nga agawi din. Magnaak ngamin nga agpadaya, tada papanak. Ay, sige man nga raw kasin sinamay. No masabsabat mo ni apong Snooki, ibagam nga agawi daw. Areglado, insan. Ay, saus! Anya manan tinapasamak ken ka apong Snooki? E di napalabas nga daw. Napukaw jay chinilas ken blouse yaw. Ita, nakapanti kayo laengen anagaway da apong napananjay paldayaw. Jak mo tunambaw ti ayan jay paldak apaw. Kala mulata na nagpukaw. Anya? Ay, nagalas tila ngayo nagawid apong Snooki. Naglawlaw pa imot nga rod day tapantiyaw. Ay na, agparparangan day ta nakarinken niya urat di tagurong yaw. Sapay kaslak ko del ti karasahin. Yala na mangki di iti numagkadanom tane. Mawawak. Ay, langayo pa tinabambanog apaw. Napanan nyo ngamin Mapana ko ma, ijay nagmula ag iti kamates. Ang lahat nga da nangikat iti paldak. Anya? Malala, agtungpal ka niti pangibabaw nakin ka, po. Yalaan na ko niti danom nga inumag tanay. Ay, namagaanan, ti karabukog ka. Si kamanan ti umay gumatang dito'y pagilaklakwak iti luplupot, pare Rodel. Uy, pare Juan. Napukaw niya pong Snooki jay paldarang. Iso nga, hingkatangak man kide. Anya? Iti napalabas nga aldaw. Chinelas ken blouse ti ginatang mo. Ita, paldamot ti katangam. Kasanaw, agkarapukaw ti usar niya pong Snooki. Di nan malagip no sa dino tinangipanan na. Gagangay ti bakit nakaskin kwa na, pare Rodel. Adon, dagiti bambanag amalipatan na. Kasmutla day di apong ko alakay Ipagarup na pa yan iti bagina amaysan nga espiritu. Mabayag kanun anatay, ngam si bibiyag pa'y mutlang, pare. Nagrigat ti agawir iti bakbakitan, pare Juan. Agkabaw pa yan. Agkakanat dagiti ibagbagana. Ano saklatan na, pare? Wen, pare Rodel. Mala, mangkita ka ni Tipalda para kini apong mo abakit. Di ka matanagan. Tada discount mo, gaputa ag kumpari tamag. Kabarbaro day tapaldayaw. Ulitek manen nga ibaga. Asaan yun nga ipukpukaw. Annadan yaw dagiti usaryaw.
Wan, Rodel, apok. Wen kayo awan. Ngam di yung matungtungpalan ti bagbagak apong. Wen, kun kunayaw. Awan lakit, gumatangak manin iti usaryaw. Paggastusan amin dagita, apong. Wan, Ay, adagayan pa kita, apong. Da kayo pailat makaammo dito'y balay. abay, mabayag ka kaday iti papanam, apok. Ha? Nay, apay adamdamagin yaw, no mabayagan na kiti papanak. Damagak laeng no, mabayagan ka tapno amaw. Malimtaw na agawid ak apong. Agtalinaid kayo lang diti balay. Saan kayo rumrumwar? Wan, Wen, kunayaw ngam numadamdama, rumwar kayo manin asaan niyagpakada. Ngala, inakagpunlisain, kat rumwarak mo tayo, apong. Ay, agya manak, tanasangputan kayo dito'y balay, apong isno kay. sa anak mo na rimrimwar ka, tapaw. Nagmalmalumak dito yung nagtibalay. Nag-rest day at mo ta. Nasaya at angarod no kasta apong. Sa apay la ko mga road, taag na nayonan akasta ta aramid yaw. Agtalinaid kayo latan dito yung nagtibalay, apong. Ada mo imut mawasim mang ba, tapaw. Ay, para kada kayo dito apong. Oh. Gimata nga kiti pansit bihaw ni Gina panakalugar. Oh. Oh? Diya kaya ti pansit bihon. Ha? Anya nga rod ti kayat yaw apong? Di ko Oo nga, ti ginatang mau. Anya? Oong ti kayat yaw akanin, apong? Wan, Rodel apaw. Di ko masingsingan. Makaulaw nga uang, ti ginatang mau. Anya? At ti kwarta paggatag mo iti sidaun ta di ilay, Rodel apaw. Wena apong. Gumatang kan tumutan iti bagas. Namin na nakasapulan dito'y balay. Wena apong. Ibay-bayag mo ti mapan makitinda, Hape nga ibay bayag ko ako nayaw, apong isnukay. Una, apaw. Di kagapura, mapan makitinda. Ano kaya, apaw? Mapan kapayag buya iti sini, Anya? Nawadwad mo na ita kwarta, ngayon tatkukin ka. Agpasyal ka pa, iti sintro ti ilay. Sakbay ka nga gawid dito'y balay, apaw, kway. Anya? Ay sus! Apong isnukay! Anya man ang tinapasamak kada kayaw! Ay! Apay nga awan bramasimang patapong! Ay! Makitkitan dayta, nay! Saan mo ta makit-kita? Tay, nabungak mo iti bulong ti santaol. Ay sus! Anya lagi din na apong isnukay. Nakapanti ka lang nga nagawid. Bulong pa iti santol ti nyabong burita barukong mo. Anyat na pasamak ka na kayaw. Diyak man namaw, apok. Kasla magic nagpukaw jay bra. Karkar na. Anya lagi din aya apong. Di yula amaw no ayan di brayaw. Diyak nga rod nakita jay bra. No sa dinuteyan na. Tan nakakidumak. Anya? Nakakidum kayo kunayo apong. Why na pa? Idi nagmula gatak. Awam mo tan jay bra. Naikat mo tan. Anya? Kahit ada ka di nakakita ka da kayo akas tatilang ngayo ang nagawid dito balay. Ada! Sino apong? Nagiti karo ba? Anya? Ay! Di kay lakit nagbainin akas tatilang ngayo ang nagawid apong isnukay. Kababain ka dagiti madlang people dito lugar tayaw. May sakmot ang
nakita idi kalman kini Apong Snooki nga awan brana nagawid insan. Inot mo't na malablabusan ni Apong Snooki kasinsin amay. Chinilas laang ti mapukpukaw iday. Ngam itamot tin. Bra kas kada palda ken blouse ti mapukpukaw. Anya lakit din nga agpaiso. Una yan ni Apong. Anya talaga ayat ti mapaspasamak kan kuan. Diyak amo akasin sinamay. Mati kawakaw ni ti mapaspasamak kin ni Apong Snooki. Kat, ayan na nga rod ni Apong ita. Ay kat kas iti sigod akasin sain. Rimwar man din na sana nagpakada. Anya? Nagsapa rimwar kasin sinamay. Naginagawan ti lawag kensip nga. Yam saan pa ilaga nagawid di jay balay. Ay na, talaga masuruna kon kasinsain. I love you, Richard. Ay, ayatan ka. I love you too, Snooki. Ay, masikugak sa amutan, Richard. Pagkunam nga ay bakit ang kan? Panagriknak gamay. Kat, aginaw ako. Aginaw? Ay, rabi una yan. Agawid ako. Ang mga nusap sa pulon na kun ni Rudel nga pukaw. Bumangon ta nga, Rudan. Dito nagidanta lang, gutse. Ala, sige. Juan, Richard. Anay ka. Nagsakit. Nasugat sa amot dun ti patong kaw. Ay, nagkursang ngamin tinagidaan ta lang gutsay. Agasam tulata. Niti marapait. Ita sugat mo. Snooki. Nan. Amutan dito, jay pantay. Nagikabilam nga, Richard. Sumalagay man nagbangsay. Ay, tsaka mo. Awang magagpay saon. Kanuin ko sa'y kulay ita. Ay, nagsibngat. Yak makita no sa dino, tinangikusayam iti pantay. Kasanuak paitan nga agawid. Mukon. Ato iti langgot se. Day tapay lang ti ihabong mo. Dita. Tapno makawid ka. Ay saus. Rabrabi kayon anak kasangpet dito'y balay. Apong Snooki. Anya manan tinapasamag kada kayo, Apong. Simangpet kayo dito'y balay, anak kalabaws. Langgot sila ang tinyabong yudita. Ay, saus. Di ka nagsaupay, Rodel. Ingkalaan tay mirtayo late man. Tagasak ti sugat ti patong kaw. Anya? Naramas kayo kaday, Apong Snooki? Sinaw tinangramas kada kayo? Awan, tinangramas kanyak. Siya, tinangramas. Anya? Malalala, tinday kantanay. Ay, nasanit, ti sugat, iti patong ka. Kan, mga lakamitan, iti sapin ka ho. Ay, wain, Apong Snooki. Makadlawa ka. Itay pa'y apumanag na ni Tata Richard iti parangan. Kasla, adaor-orayin na Nay, pasaray kumita dito'y balay umasidagmatan dito'y tirasa. Adaytan. Nagsagsagawi si ula nga limabas dito'y batog kaw. Relax laang ti panagnana. Akasla di nakita anak katugaw dito'y tirasa. Imadayaw na nagpadaya. Ni Apong Snooki jagin inot arumrumwar iti sikigan ti balay. Ay, panggap na laki day ti umadayo manain. Ay kun kahit. Ay, sinurot nanti dalan niya agturong itayan ni Tata Richard. Tinasayaat.
Limod man asurutek ita. Ay, di mo makagatan ti bibig ko at nasakit. Richard, inayadam mo ta. Ikaw na yagapura. Nakukwam lang dayta. Ay, sorry. Pasensya ka, ti Snooki. Mailiwak lang amin ka. Mahiliwak ko na nakaturog pa mo dayta. Kimrot pa lang. Yapay lang ay ti Rurayam. Ringam Snooki. Ay, Saus! Ah. Nagalas tilang ayaw, apong Snooki. Tata Richard. Rodel! Dito'y paymat kalidaan tinagidaan yaw. Ay. Amok itan no apay nga agpukpukaw ti usarmaw apong Snooki. At damot gaya milagro nga aramidin yaw. Rodel, apa? Tay. Pakawanan na kami, Rodel! Alala, agsapin kayo, apong Snooki. Tata Richard, saan arumbag dito ti pagidaan yaw? Kasanaon, no ada sa bala at tawa nakakita ka na kayo. Ay, kababain. Ay, wine. Ay, karta nga po dati ang sabi ni Snooki. Wine. Paspas! Ita, taadata yun dito'y balay. Apong Snooki, Tata Richard. Anyat plano yaw nga ramidain. Ay, ayat ni apong mo nga Snooki, Barok. Kat nakasaga na ka mangisak lang kenkwa na iti altar. Saan pa'y matanaladaw ti amin nga uray? Bakit kanlakay kami? Total, agpada kami matanabalaw. Iso nga agkalaysa kami niti kabitan na panawa. Apon no dayta, Rodel na po. Agbalin mo dun nga, apong mo ni Richard. Saan nagngagkadkad ito dayta, apong? Karbangan nyo dayta. Manipod ita, saan kayon amapan aglibas nga aglabing-labing iti kataltalunan? Maragsakan agmat iti panagsimpayon, apong Snooki, ken apong Richard. Agkalaysa kayon iti kabitan apanawen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.